paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Apiras kamo lang nga apiras di tamare. Kasanaw, nagado ti kutok, awan mo't ngamin mangkuto kanyak. Ay, saan asyak, tadyak makita, mare. Isungarod nga anong saklatan ti agap apiras. Nungay matinag dito'y tagilakom at tinapay day takutom. Ay kat malas ajay makaala. Na, anya mo ngamin day tan, mare. Bakbakatan ka akinuto. Pulimin sa maray. Na, kahit sa dinungay nga tati papanad ni Marituyang. Ako dungda. Mapansamanan makitsenda. Kaano lang idinapan nakitsenda Idi lang matkalman anapan nakitsenda. Nagkuyog kami pay. Adun sa ti kwarta na ita. Inal daw maten amapan makitsenda. Wen nga rod maray, adun sa ti kwartada. Nanatuyang, italim mamut day tabuk mo. Nagsakit day ti rupa ka masapsaplitan. Basol mo apeng ngamin adito'y likodam tinangipaluganam kanya. Kay, at dangarod kargak may. Imbag ka ata makakapit ka. Sa nabalay ta inton agawida. Saan ton asumakplik day to'y buokaw. Hindi namin nagpapukais. Mapanak ang papintas kwaraw. Inton agawida. Nakasilsilang taon to'y straight kan kagurguram abuokaw. Nes, kwartan sa day tabilbilangam. Ay, pagbayad iti kuryente. Addan jay honorarium yo. Naata agisem-isem. Alangan mo't asa anak ang naragsak kat addan kwartata. Intay. Ay, eksakto la pagbayad iti kuryente. Na, awan lat baryanan. Ay, na eksakto nga rod. Inkanto agbayad Ay ka, pletik ngay nga rod. Libre to. No, ti tricycle ni Kwaraw, ti pagluganam. Jay pagmeriendak ngay. Ay, apa agmerienda ka pa lang? Siyempre mabisinak ang makipila. Ay, na ano sa mon? Mangan kantaw, dito ibalahay. Na, awan lat surok na matan. Yung kagbayad itong bigat. Narigat no mapot danta iti kuryente. Apay, mangrekap kan maray. Na, parituyang. Apay, nagapuam, narabyan ka ba? Ay, kita umot aday tibuok ko maray. Nay, saanin akulot? Bagay kumatlaan. Straight na straight, maray. Inton bigat. Inton mainitan. Nagsilong to day tibukaw. Ay, makapaapal ka. Ay, gayam. Binirok na ka din ni Badong ka, maray. Saan maut? Maragsakan aday jay, no makita naktanay. Pimenta sa kaun. Ay, pimentas kaya. Mingmingan nak ngamin na. Ay, nasipngat maray. Rumabi ingaminan. Sa nabalay, inton bigat nakto na mingmingan. Sa paek to, ti umay dito'y tersenam. Tapno? Umay ko ipasikat na ito'y na-strike abukaw. Na, Nagpintasan ni Tuyang ka. Kasla nagsoblay di kinabalasang na ay. Kunak no piminta sa klaim, imubingak pa'y gayam. Kasla kala sweet 16 Tuyang. Kita umanlaang anya. Nagbalinak pa'y gayam a minor de daday. Pa-street mo mo't kumadag iti nagado ako retreat mo. Bay amon ta kuritrit tapi mintasak mo't. Nuadan to ti pagpa-street iti ko retreat. Mapan kanto adagos ag pa-street, why? Ay kitwan siyak to ti umuna a customer da ba daong. Naglamuyo tin abo ako. Awo, di mo apro-aprosan. Tapay asaan? Agpurpaur. Ay, dakis gayan. Wen, ang mga nuaguro tupay, sayang jay ribo-ribo nga imbayad kaw. Iso adi mo sagsagidang. Marikwanang!
Adda akaon, umay kan mang lukat, marikwanang. Ay, Maray, umay ka gumatag? Saan maray? Umay kulaang ipasikat kini marikwanang day tibukaw. Ay, Aywan, nagpintasan day tabuok mo? straight ko naman. Ay, napan kagayam nagpa-street iti buok mo idi kalman, idi nagudong ka. Wun maray. Ay, manungay timbayad mo iti dayta. Ay, nangina. Nay, adayta, nariingan ni Marikwanang, luklukatan ng titersena na. Ay, sigurado maray. Apalan na apermay day to'y bukaw. Charan! Marikwanang. Oh, kita umong day to'y buok ko ako nak idikalman. Ngay pasikat ko ken ka. Ay na, bagay na atalagaan niya, Marikwanang. Ay, pinapintas na ni Kumari Tatoya. Ay, kasla akano artista. Nagkuna! Na. Asinot nagkunang agpaiso, Marituyang? Ni badong ka. Maribanang, kita man ni Kumari Tatoyang, nupimintas nga agpaisaw. Maray, dakas ti agul baud. Ibagam tipon na, Maray. Ay, sa anak lang nga asumungsong bat, tapno awan ti gumura. Saan mo nga ipapilit a pimintas ka, Marituyang? Ta saan ka pimintas? Anya? Kinapudno na, imalas ka. O mapal ka lang ngamin ka. Iso makaungot ka. No siyak, sa anak nga umapal, Maray. Talaga mo't asaan ka managapal, maribanang. Mapanak man mo't ijay ili. Apay, kalat ang nagdesisyon ka nga agpaili, Maribanang. Kunan ni uncle mo, ano siyak taglugan dito'y tricycle mo, libre ka no? Niyang kalinteng, libre. Uray si ka, libre mang. Ay katwin ala, itulod na kun ijay ili, tamapanak agbayad iti kuryente. Ay, malugyak manang. Nagkuna malugi ka, nagado a pasaheros mo. Sa bagay mo't kiti Ala, itulod na kon, tani, deadline ita ti panagbabayad iti kuryente. Ay, naragsak ka ita, paray. Ape anak ko namday ta, paray. Agsagsagawisiw ka pa'y. Pimintas gaya mo ni tuyang ko, paray. Pimintas? Wen, paray, kasla artistan si ka. Apay ngay. Anya nga mati inaramid na? Ay, kay nagpapintas mo ta. Mabutang ngamin nga isukat ko kay. Anya? Isukat mo pa'y laang ba't? Kit mo na, nagbakit gaya man. Angam itata, nagpa-street itibok na. Ay na, nainlabak maning kingkwa na, paray. Ay, imbag taadda kwartayo apag pa-street na itibuok. Ay, kitang dan namut anapan nakigap-gapas, paray. Malah, paray, agawin na kaon. Tamapan ko ilutuan ni tuyang kaw. Ay, si kapay ti agluto? Ay, kitwin, paray. Diyak kayat ngay so taglutaw. Tama nga no, agkulop man ang jibuk na. Kapitan, nakitam ka day dagiti umay agputa diti kuryente. Ay sus, delikado dagiti saan nga agbaybayad iti kuryente. Ay sigurado asa anak amaputdan. Ay, uray da kami Ta napan mo nagbayad ni banang iti kuryente mi. Ay nasaya at no kasta. Ay, jak ipalubos amaputdan kami iti kuryente. Ay na, nagrigat no nasipngat ti balay iti rabi Una, kaya kon mabuya ti buksing. Nakaluto ka gaya man ba daw? Wine, agtugaw ka laeng tuyang. Narigatay no agkulop day tabok mau. Sayang, di pinagbayad mau. Ay, wun ba daw? Siyak amin na yung trabaho dito'y balay. Ay na. Naggagatan ni badong ka. Kalpasan namangan ka. Siyak taginaw. Ay, nagmayatan ti kastoy abiyag. Inkanto agbuyan ititibay. Una, ay intong bigat ngay. Anya teramida. Sika man, agkuya ko, wano agida ka nga agmalmalam. Mapanak laangan makiistorya kadagiti ko kumaray. Ije tersina ni Marikwanang. Una
Ijay mo't ti ayuyang may ngagkukumaray. Madalat taking katuyang, no isuday tati kayat mau nga aramiday. Di antim day ta akwaro. Madlaw ko ti arim padik na kahit. Atan yan, tay. Atan naglutaw. Ay, talaga nga adan. Inteng! Adakon! Amok naa! Anyat napasamakin ka? Ha? Ay, Sa bali mo tibok ni Antibanang. Yan. ay ka, tinulad ko mataan ni kumarik atuyang. Ay, wine. Kastamot lang tibok ni Nana Tuyang ang kail. Ha? Ay. Apay nga ay anak ka nga kamutladitan inteng. Napinta sa kadila una yan. Ay, unan tay. Pimintas ka. Mas napimpintas ka ngam ni Nana Tuyang. Anya ti makunam, inteng. Kwarag, pag silawang man dagiti bumbilya, makita ka na lang tirupan ni Antim, no? Adda nagbaliwan na. Ay, katwa na. Aha. Na. Pag silawang, Pagsilsilawak, mate. apay ngay, awan mo't ag silaw. Ay. Ang damat silaw di tabalay datata ba daw? Apay ngay, ano ngay? Kasaos. Naputdan kayo sa matiti kuryente ang kail. Naputdan nga. Kasano mapasamak day ta, no nagbayad ni Antim. Malagip ko di ko na mapanagpapintas. Ay, nagbayad ka pa nang. Nakarikap di pagbayadan. Nakarikap? Apay halidi? Siguro Oh, iso asaan ako na nagbayad. Ay, nagpa-street aklangan iti buok ko. Sas. Ay, bagay ko kadimotlaan. kasano ang makita katawan silaw? Flashlight ako ng kail. Na, Wanaw, jay, di gaslangan na silaw yung tipagsilaw tayo. ay, jak kayak ti digas. Nakapilpili ka, mate. Ngumisit ti abot ti agong ko. Makaungungat samot ni Marikwana ang maray. Win nga rod. Apay ngay anak ako silap, mate. Apay maray, anya ti basol mikan ka. Damagan nyo pailaan. Ay, awan mo't malagip ko abasol ko. Uray siyak mal. Nagkuna kada kayaw ngagpa-street kayo, iti buok. Na, Ha? Dahil day tati basol na. nay. Ha? Pakabasulan mi gayam, nagpapintas ka na. Ay, kasano nga men, marituyang. Nila ang mat kumarita akwa ng tisaan ang nagpa-street. Iti buok na. Ay, wen anya. Ay, Marikwanang, ingkamutin agpapintas. Wun nagadumot ti kwartam. Iso nga ingkan. Ay, sayang ti kwartak. Ay, kat kukwam nga rodan at ti umapapal ka na kami. An-anwam ngay, day ta kwarta maray, no saan mo agastusan iti pagpapintas mau. Wun nga rod Ala, Marikwanang. Ingkakit din. Tada kami kan ni Marituyang timang bantay dito itersinam. Anya. Hay, ingkan maray. Tapno saan ka nga inaldaw nga agap apiras dito itersinam. Apay, maday? Ay, maday. Asino nga'y matimayat agumatang no agap apiras abaak ti aglako. Warog, agpaili ka? Wine kagawad. May salangan na pasayros ti ururayat. Intayaw. Hintayaw? Ay, kat aglugan ka na. Ingka siguro agatang itila ko man niya. Mapanak man mo tagpapintas. Ay, tuladam di antibanang kananatuyang. Mas napinpintas pa'y Sige, itulod ka ni Jay ayan ti pagpapintasan niyaw. Street nga agpay suday ta buok mau, ngam awang kurintita. Ay, uray tapinmintasak mo. Apay, adariklamaw? Kasano ang makareklamo ak? Ket adamat igem mo di talikudam abalunat. Nasaya at tamaw. He, tugot-tugot mo day ta. Di nakto pa impaparlor ide. Agungot kakit di itan. Ay sa anak nga agungot, kunak nga ron. Maragsa ka na, tapim-mintas ka. Di ura awang kuryente ta dito'y balay. Agpapada tayon iti buok, kukumaray. Agpapada tayo, apimintas. Ay, imbaglakit din ta saan tayo nga agkagarupa.
Saklat tati kapintasan ka na tayo atalaw. Ay, Nagkunakan kasi ka ti kapintasan. siyak! Ay, kunak man no siyak ti kapintasan. Nagkunak siyak ti kapintasan. Ayawan man paabak ka na tayo. Mala, amin tayo, pimintas. Tapno awan lugay. Awan dakas na, nagpapintas kayo. Ngam di yu liplipatan, ti responsibilidad yo iti pagtaingan nyo. Ala sigay! Ditan, tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC. Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Nay, apay ngay ba daw? Taing sargang mumutan da ito tricycle. Jakit isardengain, kita man day tarang tayo. Na, apay ngay tagunggun mutan. Anya aya da ita hanging braids. Saan may tikunan? Ang apay ngay nga agungaon. Di tam makita asin-sinan day ta proyektaw day ja kumpare ka Kapitan Inteng. Agin lalayng tumay. Kasanutang arod ang makalasat ngay di tarangtay. Ay kat manglikaw ta na. Nagadayaw. Awan ti babalayin, tapalpak mo day ta proyekto ni Parinteng. Unay mo't jerang tayon maray. Apay, Maray. Agunggun mo. Kasde talaga, Maray. Anya kasje atalaga. Saan anormal ti kasje arangtay. Kurang ngamin ti budget. Saan la kuman ang nagpapaaramid ni Kapitan itirangtay no kasjay mo laang. Saan kayo ka din nga agreklamaw? Siguro, imbulsa ni Kapitan jay budget na. Iso akurang. Saan mat, Maray? Agibulbul sa ayamot ni Kapitan, iti saan na kwarta. Wano saan? Nagugudwaan nyo nga opisyal jay budget na. Ay, di ka agsasao iti kasta, Maray. Day tatipon naw. Manaw tinted ni Kapitan Abingay Mang. Naa? No inikan na kuma iti bingay kaw. Di ado kumalakok ita. Di mo makita, aday ito'y laangan sa nga pulo akin day, kan 5 akris pap ti karga, day ito'y tersina. Apay, Maray. Awan la ko mo na sardinas. Awanon, Maray. Uray asin? Awan matan? Awan nga rodon. Nabangkrap kan sa matan? Anya nga rod ngay. Sapay da ito'y ako marita atuyang. Pagsuspitsaan na kide na nagibulsa iti pundaw ti barangay. Anya? Ay unay mo't daytan? Saan la siyak? Uray ni Kapitan. Pagsuspitsaan na. Nay, apay ngay akas tati ibagbagan ni Marituyang. Sardinas tupay ti kanayon asid si daon may. No nagibulsan ni Inteng, naiimas kumaakanayon ti sid si daon may. Ay, no apay tumat ngamin nagkurang ti pondo day jay arangtay. Damagak tuman kan Inteng. Ay, nasken amalawlawagan tayo iti day taabanag. Ay nagkunamit nga daim bulsa mi apundo. Kanayon mo met, akap-kapon ti bulsak. Anya, ada maalalam aya? Barbarya mag kadakelanan ti sangagasot. Kasano nga ibagada nga daim bulsak apundaw? Ay damari to yang kan pari badong ti diskumpyado. No, gibulsak? Ibulsak amin Sapay madama ama ipaspasimento day tadalan tayo. Hey, iso nga rod ti may sa aparikot. Tapay manan. Kurang nga rod ti pundo. Ay, ado manan ti agreklamo no saan amalpas dayta akalsada. Ay wala,
Aduman ang timang ibaga nga imbulsak ti pundo. Kita man to yan. Kita man. Wen, kita ako. Kita nga, sa bali mo tikit kita. Dahil ito tudok ti kita. Ah, ay. Kulak ano je balay da kapitan ti ko nam akita. Dahil ta kalsada nga ipatpatarimaan ni Parinteng. Dahil ta tikita makunat. Apay nga ita nagpatinggamot dito'y batog ti balay ti panakasiminto na. Imbulsa naman ang tipundo na. Ni kapitan ti bagbagam anang ibulsa. Sino pa'y kumangay? No imbulsa na, napatarimaan da kumanday tabalay da nga agir-iray. Basta imbulsa na. Nangusaran na ngay nga raw di imbulsa na kwarta. Inggatang na itinaima sa sidainda. Dagita may tihilig na kay. Nalaing nga gibulsa. Podno, Kapitan. Ibagbaga dagiti tattao nga imbulsa tayo ti pundo ti barangay. Ay, saan na pundo day ta? Kang runaan da kabadong kan marituyang amang ibagbaga iti dayta. Istoryaan da ka kadagiti tattao. Ay na, talaga akurang lang ti pundo. Dayta nga roti saan da maawatan. Ay, pasinsyahan tayo. Sana nasaya day ta nga ibagbaga da. Ay, Kapitan. Danda ni maibos ti pasensya kadakwada. Ay, anusan tayo na? Ay, kayat kon ti sumungbat. Apay pare, nagpatingga dito'y balay mi dahil pan nakasiminto ti dalan. Nairantamod lao na yan. Nay, apay kumaapanunutom ti kasta pare. Talaga, may. Talaga kagurgura na ka. Kurang nga ron ti pundo. Kahit dito'y pa'y batog ti balay may, tinagpatinggaan ti pundo na. Saan ka nga grason pare? Nakadkadlaw at saan mo akayat ang maipasiminto dito'y kalsada, dito'y batog ti balay may. Ay, di ka gibagbaga iti imbulsa a pundo. Taawan ti maigatang ko iti pumadak. Sagmamanoya ti pumadang pare. Piso! Piso lay? Saan ka pa makagatan? Tawarak to pa iti salapi ko ma. What? Ada ka ibulbulsa kon a pundo ti barangay. Iso ang nagbidot kayo. Ay, nagrigat mo't ti mapan gumatang. Ay, nagadayo ti paggatangan. Wen nga rod maray, imbag ta nakita ka. Ay makipayungak man kan ka ta nagpudaw. Ay, katwen amare. Umay ka, tagkapayong ta. Apay nga may ta saan agumulpi ni Marikuan ang itilako na. Tapno saan tayon nga umadayo agumatang. Awan kanu nga rod ti gulpi na. Kasanungawan, kit ngay imbulsa na akwarta ti barangay. Saan da kanu nga rod nga imbulsa? Ay, bagbagam lang dayta, tailislisim ni Kapitan. Siyempre, no adda imbulsa dagiti kakagawad, mas dakkel at imbulsa ni Kapitan. No adda, kendakkel ti imbulsa ni Inteng, saan akon amapan gumatang iti sardinas di taadayo atersena. Tagumulpi aklaengan iti sanga karton. No ado ti kwartam, sardinas pa'y laeng matigulpiam, jemot na imas na. Dayta nga rod kat mare. Kayat ko nga ibaga nga awan ti imbulsa ni Inteng. Ken uray ni Marikuanang awan met ti imbulsa na. Hey, unay kat ti sakit tinakam ko na ya. Tapay manaun. Sino ko matisan nga sakit tinakam na ngay? No makita masana na ituloy ana si Binto na ito'y kalsada. Ay na, di mo nga minkit-kitaan na. Ay, sana mabalin ajak kita na. Tapatog ka nga ron ti balay ta dahil ta nagsardangan na. Saan ka kano areklamo? Sana mabalin na sana nga agreklamaw. Awan mo't kano timbulbul sa dagiti opisyalis. Patsimet. Dakal tinakupit ni Parinteng. Adun ti kwarta nga idultulin na. Masasair tirik na kon. Yapoy ti ibagbagada nga imbulsak a kwarta. Uray siyak nga rod, Kapitan. Numaminsan, kayat kon ti agsangay. Hey, tapno malpas day ta a proyektaw. Ada na panunot ko nga aramidin tayo. Anya ngay dayta? Agkid daw tayo ititulong dita probinsya. Ayun Kapitan. Idi pa'y kumaan na panunot mo dayta. Kahit kalpasan na, agbayanihan tayo man. Mayat no agtitinulong tayo. Una! Dahil taman ang tibagbagak kay. Nagsayatan, ngagtugtugawak lang, ngagmalmalam.
Kidawin na kita nga opisyal kay din, ti pa nagtitinulang. Bayanihan ka nung nga raw. Amok no niya day tabayanihan. Saan mo na masapol ngay palawag pa'y? Tumulong tamot Amok trabaho to yan. Amok bayanihan. Ang jacket na tumulong. Isuma lang agtugtugaw ka lang dito'y balay, di tumulong kan. Basta jacket. Day talamang sirsirip iti kamali ni Kapitan tar aramidom. Ay katrumbang lang mo ta. Nagado reklamom. Isugayam ti trabaho. Angam no kasapulan dati tulong mau. Di mo mat kayat ti tumulaw. Mabanugak lang. Isuasanay. Kahit anyangay nga ron taramidom dito'y balay. Ay kita dua. Agtugtugaw kang agmalmalam. Agtugaw. Agkuyakoy. Mangan. Agbuyay ti tibay. Agasam na kitang aramidang ngay. Nagadaw. Oh, dagiti agbayanihan. Umay kayo agpalista dito. Aray! Umay kuman ipalista ni Badungkaw. Ayan ni Badung Mau. Aday je balay may. Kat umay kumadituyin Ipalistak lang nga ron tinagan na. Masapol nga iso ti mangilista itinagan na. Tapno maibagan ni Kapitan no anya ti aramiden na. Ilistam latan amaray. Uray saan nga trabaho. Ay saan mabalin Apay asaan kat ako kumari tayo mag. Katuray Masapol nga agtrabaho adya mailista. Agkumari ta nga raw. Ay uray nga raw. Kayat mo nga ang tanak ni Kapitan. Apay kumaamaungtan ka. Kat ako kumari tayo mag. Ay na, saan mo nga ipapilit, Maray? Ibaon mo dito ni Badung Mau. Jakto pa'y maibaon nga ginaw. Pakitam day ta. Kasano nga rod ang makibayanihan no ultimo aginaw kat kasadot na. Imbis nga agluto ka. Day tako mapanagbayabayanihan ng tararamidan. Amin nga rod akabaranggayan tayo katumulaw. Kababain mo't ano siya kat saan. Apay ngay siya. Sanang mo tumulong. Angam sanang mo mabayin. Sika ata nagpuskul tarupam. Awan babain mo. Ti bagam kay day. Amin anay bulsa ni parenteng. Apun daw. Irwar na. Na, pirjem manun ti aldaw ko. Ne. Saan ka pumanaw Tagluto ka ba? Sika mo'ten at agluto iti kalom. Apay, saan ka amangan dito'y balay? Saan? Tapakanan na kami ni Kapitan. Nay, apay nga akasta kami Ay makamu ka ni tibiyag mo. Ha? Agtugtugaw ka lang. Kayat mo, ilutuan ka pa. Anya. Apay adimot umay tumulong ni Pari Badung. Ay, masadot siguro Sapay nakatanaw iji tawad Buy-buyaan na ti panagtrabaho yo. Agisem-isem. Saka agpayapay-yapay. Ay, saan yung aminan at taltalyawan Jak mataltalyawan ngam ayaban nakit tinagan ka no maminsan. Ay, kasta nga min day jay atao kahit. Ay, sayang. Ta saan nga may timulong. Apay dagiti tumulong. Ay, ada maawat da Ay, ada? Ay, kat, inakmat nga rudan tumulong Kabadong, apay saan ka amas daaw? Nay, anya kumangay ti pakasdaawak mare. Nalpas gaya man day timay sa proyekto dito barangay. Jayarang tay. Ha, jak to pa'y mailabas si tricycle ka. Taggungon. Saan ajerang tay ti kayat ko asawan? Daytoy kalsada. Ha? Ay, na niya. Nay. Nalpas gaya ba? Di ka man? Pagpag naampayan no umay ka dito tersina. Way, namo ka nalpasan. Saan ka mo't siguro nga agreklamaw? Nagpatinggalaang di tabatog ti balayaw. Way, maragsakan iti dayta, mare. Amom no apay anabiit analpas dayta kalsada. Nay, anya mo ngay. Apay, damagam kanya ngay. Gapaw ta nagbayanihan kami. Aya, ay pinasayat Kami kunak, tasaan kamot atimulong Apolos. Uray tatimulong mo nituyang ko, mare. Si kapay anaglaing nga agreklamo ti saan na akayat ti tumulong. Naging inanaak nga raod. Mawatan nyo lat kamot tin talumakay da taon. Nay, apay asikamat ti mang bakbakla iti may sakaban abagas atangdan mo anagbayanihan, maray. Asino nga'y kumati sa bali ang maayabak amang bagkat, Kapitan. Ningay Pari Badung. Mabanugak laang amang ibaon kun kwa na. Awan mo ti amo ng aramidon no saan nga agreklamo.
Agreklamo pa'y nga ta nalpasan ti proyekto dito barangay tayo. Saan nga patinggang agreklamo ni Badungkaw, Kapitan? Iso lang ti paglaingan ng aramidon, ti agreklamo. Ay siyak man latimang bagkatan iti bagas. Ay na, agyaman na, Kapitan. Kabailam abaklayan ka nagdagsain. Kabailak tupay ang nagbayanihan. Day tantuki din wan kaban unlay. Pare, siya kung tinangbagkat iti bagas. Para ka ni Marituyang dayta. Agyaman na ka, paray. Imbis asi ka timang bagkat. Wanyarag, mababain na kun pare. Awan siguro ti reklamo mo, tanay pasiminton ti kalsada. Diyan nga irang tay paray. Mayatay. Hoy, Badong, aldawan! Apay nga insardeng mo ngay, dahito tricycle. Way, talumasat tagayan bitarang tay. Kay, apay ko ma. Apay nalipata mo, naggungon day taarang tay. Sanon, kinarimaan dagiti bumarangay. Aya, Di mo amo kasaan kamot apulos at timultulong. kahit kaano nga, iti sumaruno abayanihan. Tatumulong aktuman. Tapno saan mo nga ibagbaga na lainga nga agreklamaw, kinsadot. Ay na, Tata Badong, tumulong ka ngamin di ta barangay mo. Saan kat aday talagreklamo ter aramidang. Hala sigay! Ditan tinagibusan ti sa palipay aparang. Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, VJ Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangay. Di paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Maray, kita dagito'y ginatgatang ko agamit ko dito'y kusina. Kompleto account. Ay, uwan maray. Nay, adda kaapinggan, malokong, kaskada, basbaso ang nakadisplay. Dagiti collection ko, Maray. Sagmamanungay dagita. Ay, nanginamot Adda pa'y nagpipintas a kaldero kan kaserola. Di ka tagtagari, Maray. Tadyak pa'y nabayadan dagita. Kayat mo asawan, utang mo dagita. Di mo pigsaan, tamangan numangag ni Badungkaw. Katno ko nam anapan ije bangkagyaw. Aywan kayam. Ay maray, ibagam tuman mat ije Bombay mo, tadumagas ije balay me. Tapay, Maray. Ay mangalak man mat iti hulugak akaldiro, kaskada kaserula. Imapal ka mo't kanya-kanya, Maray. Ay, wen nga rod, maray. Ay, nagmayat gayam ti adda koleksyon na agam gamay. Naggapumot ni Antem di tabalay damari tuyang. Da kanon na pan nakinita di tabalay danana tuyang. Adda gayam na pan nakinita. Apay adinak inayaban. Masapul ayang aya banda ka. Ay katuan Is-isuda man laangan tinagtongtong. Amangan ngamin no madama kang aglaklakaw. Gumurak sa kadakwada no kasta. Amin apapanan kan aramidin da. Masapul nga ibagada kan ka kagawad. Wen ata ako kumari kami nga men. Anya ti serbi ti panagkukumari mingay. No is-isuda laang. Ay, anya ngay nga tatinapan kinita ni antik di tabalay danana tuyang. Ay, nayan tikas to biyag ka. Nakakasiyak mo nagbibiyag dito'y lubang. Ay,
Apayakas ta ti bagbagam si kabadong, nga uray kalagsinsin na ay. Anyay at ibasol ko. Nagagetak miti kunak. Inaldawa ka mapanagbangkag. Mula ak mitamula. Ang mapay nga akanayon mutlat ta akape ken asukar ti sidsidak. Na, day talaang agreklamo kan? Ay, mas dawak nga raw. Ititid kumit aming king kadag iti paglakwak itinateng. Ang no mga anakon, pasaray asin ti sidsidak. Di ka kat agyaman, tanaimas ti sidaem ita. Yeah. Naima sa sidayin da ito'y kape kinasukal? Nakarekreklamo ka? Ay, tumangad ka kadiba daw. Ay, di naman pagtangad-tangadin. Tagsakit lang, tinakim ko kadagita, nagpupuskol asap-sapot, tilawal-lawa. Kita lang day takarga day tanakalan sa kabinet dito'y kusina. Ha? Nay, napunumit tintiado agam gamay. Wala, nakumpleto kung dagitawan set akasirula, kan kaldera. Kay, anya nga ito usar dagita akas kaserola, kas kada kaldiraw. Siyempre, i-display ka. Ipaapal ka kadagitay kokomarag. Kwarog, agtugaw ka laang ditatawa. Anya ti ko na mga urayat dito yantay. Urayam jay Bombay nga umay. Umutang ka man iti kwarta, ha? Mga laakman mat iti gamit ko. Tay mapalakkat kan ni kumarik atuyang. Kompleto nga min dagiti gamit na. Iso nga urayam dito jay Bombay Taayaban naktaw no addan. Unantay. Ape adidak man la inayaban met, idi kalman, nagpasyar ni Maribanang di tabalayaw, Marituyang. Ay nakitam ni Maribanang anaggapo di tabalay may maray. Ay wun nagbayag di tabalayaw. Ay naimay nakinita dagiti koleksyon ko agam gamit iti kusina. Dagiti nagpipintas akaldiraw ken kasirula. Adda ka porselana pinggan ken malukaw. Nagadun a koleksyon dagita? Anwam. Ay katsiyempre i-display ka. Tano adda o may pumasyar ako marik di tabalay. Imbag lang nga may pasikat ka. Awan man laang ti maipaspasikat ko agamit ko, Maray. Kat, kasano nga agurnong ka iti gamit mo kat agmay may sakamot nga bibiyag? Ay, malagip mo manon ti kinabaak ko. Awan aminag. Sagay sa laang ti gamit ko, may sa pinggan, may sa amanlokong, kan may sa abasaw. Eh kat siyempre baak kagayam. Kasta talaga. Antibanang, umay kan, at danjay Bombay. Umayakon, Kwaro. Tara sa maantay. Umayon. Dahi tanjay Bombay, nakamotor. Aywan, isungag paiso. Ay, imbilin ko kat kan ni Mari ko anang apa umayon na dito balay. Ay na Maray, iti mabiit. Mapunon day tabalay may iti gamgamit. Talaga ka di apunwam? Ay katuan Nagorder akong ijay Bombay iti nagduduma agam gamit. Ay sabagay, gundawayam taawan pa ni Kapitan. Nuwan di na nga kayat nga umutangak kat. Ung tanak no umutangak. Nagrigat ka no ti agbayad. Pudnomot nga men. Ang imapalak ngamin ka ni Marituyang kat. Nagado ngamin ti gamit na. Apay, talaga nga ado ti gamit na? Ay na, ado, Mare. Isu nga rutin ang papintas ijay kusina dakan ni Pari Badong. Dagiti ka barbaro, kan nagngingi na agam gamit ang naka-display ijay. Himbagpay ka da kayaw, ta kumpleto dagiti gamgamit yaw. Apay, si Kamare, di mo kaya ti gumatang? Ay na, no single akas kanyak, ay jak ka sa pulan ti ado agam gamit. Ay, dayta kat ti pagrigatan na, no baak ti may sa atao. Anya jay bunbunag day jay balay da Maribanang tuyang. Na, kinarto-karton mal.
Kaslo ng gulpi iti gamit na. Ah! Ay, tinulad nakba daw. Nangalamot iti ado ag gamit da dita balay da. Anyangay nga tadagita. Mapan konto pa siya rin inton madamdama. Takitaak man no anya klase agam gamit da kita. Ang mga no awan kanyak da kita. Apay no awan king ka. Ay kat mangala ka siyempre. Maray, umay kuman kita ang dagita agam gamit aginat gatang mau. Anya aginatang. Pangalaak nga iti igatang ko. Ah, kayat mo asawan, inutang mo mait. Ay katuwan Mare. Inutang ko ijay Bombay ni Marikwanang. No kasta, agpadpadat ang nga ado ti utang na. Ay katuwan Mare. Ay, aguray ka, Mar. Kaslaad na nadlaw ko, ah. Nay, anya day ta anadlaw mo? Agkatawa ka man, tay. Ha? Nay, pakatawaan nakmanan. Katawa mati nakakatkatawa. Agpadatang amin nga adon ti utang na. Kay, Nadlaw ko nga main, nga ura iti panagkatawa kat agpadpadatan. oh, agpadpadan, Mare. Wan maray, agpadatan at talaga, uray iti panagkatawata. Naggapo ka dita balay da Maribanang. Wan maray, ay nagadaw ti inutang na agamit dakin ni Kapitan. Anya ngay dagita. 5 rice cooker, 10 nga aklaw. Na, nagadumot a rice cooker kan aklo dagitan. Mapalak maray. Iso ana gurdurak met ijay Bombay iti 5 rice cooker kan 10 nga aklaw. Ay, kontrolan niyo ti agutang utang dita, Maray. Apay maray? Ay, kat narigat ti agbayad. Rason mo lang dayta, gaputaba ka? Palpalagipan kayo laang, Maray. Tatalaga amot a narigat ti agbayad. Mabayadan may, anya katidanag mo na ya. Naggaga ni badung kong agbangkang. Nay, antay. Nagadumutin da kita nagsangpat nga inutang mo iti Bombay. Ado pa'y ati sumangpat, kwarog. Ganyan to ngayon ti may baga ni Angkail. Tagimulpe ka mo iti gamit maon. Isu nga rod aginundawayak nga awan ni Uncle mo. Tano adda, ay, ong tanak manen. Ay, sigurado Nang runa kat inutang mo da kita. Basol ni kumarik atuyang. Ipasipasikat nanto mat dagiti gamit na. Nukunam nga adu pa'y ti agsangpait. Sa dino ay ti panggik kabilam ka dagijay. Ay, isel-sel kun tulatan adi ta ig-igid. Ay na, ay, nasaya at tasimangpot kan ba daw? Nay, kape ang nakaisam ka. Umay mo kitaan adagito'y gamit ko nga inutang ko ijay Bombay. At damanan, unak man nuston dagita gamit mo, anagadaw. Ima pala nga min kin ni Maribanang. Kahit ayan na nga, dagiti gamit mo. Umay mo kitaan na. Utang ka lang utang. Oh, dagito'y 10 a rice cooker. Ayun na yan, nagadaw. Anom day ta sa nga pulo a rice cooker ngay. 5 gayam ti rice cooker ni Banang o di 10 mo't kanyak. Hay, maday. Madiday tuyang yan aramidam tuyang. Sanay na nasayat. Anya saan nasayat? Mayat day toy. Di tati pakakitaan, jay nagrigatam a kwarta. Ay isarding mon ti umanutang. Adupay ti kayat ko nga alaan agamit ko badong. 10 nga aklaw. 10 tumanen apalangkan. Ay sarding mo, nawanan ti pagbayad ko kada kita. Di nakman angawon iti kasta. Nagpudot unayin ti panawain. Nalaylay amin ng dagiti mula ka nateng. Anya? Isungawan pagbayad kon kada kita nga inutang mo. Apay, pwede nga awanin pag naan noong mo nagkaedyabalay daan timbanang, kwarog. Pudnaw kagawad. Napuno ngamin kadagiti inutang na agam gamit na.
Unay meten ta talaga gaya maginulpi na. Ginulpi na ati imutang. Ay kasano ngayon ti panagbayad na. Makamuna ni antay. Anya laangen ti maibaga jay Bombay apagut utanga. Saan ka mapan na bangkag ka, kuwaraw? Nay, apay nga itataba daw. Isumot lang nga nalaylay amin na nagitimula ka na teng. Ang sakit lang, tinakam ka, kung makita ti panaglaylay da. Ado aman nalon ti agrik-reklamaw. Nalaylay kanumit dagiti mula da. Gapo iti nakaro apudot ti panawain. Wine, pudnaw. Kay, anya ngayon ti aramidam ita. Ay, kitag kuya latan ang agmalmalam, kuwaraw. Akala ko mababait ang mga kumari mo. Mababait naman sila ah. Sila hindi marunong agbayad utang. Sila lagi wala bahay da. Sabihin ko sa kanila na magbayad sila. Pag ako napagod singil, ako reklamo. Sabihin ko muna sa kanila bago ka magreklamaw. Ako pa utang, mabait. Pag singil, ayaw bayad, ako yung galit. Maray, anya ti aramidam dito likod. Di kag tagtagari maray, tada je Bombay. Ilimlim mga matgayam. Ay, katno isumot ti ilimlim mga. Singer nga min singer, makauma. Ay, win nga rod. Agkarasubli ija balay may. Ilim mga taawan mo nga min pagbayad kaw. Agpadpadatan maray. Awan mutla ang pagbayad ko. Ay, kasanuta makabayad no kasta. Ay, di kan agdamag. Tadyak mo't amo, no sa dino ti pangalaki ti pagbayad ko. Naggapan. Di talikaw. Inlim mga jay Bombay nga agkarasubli nga agsinger. Dayta kay nga minta nagala ka, nagalay ti gamit mo. O mga pagbayad mo. Nay. Ha? Ay sos! Apay ngay! Kaslagir irig mo day tuy balay ba daw? Nasayat may tanadlaw mo. Nay! Agbangkingan! Kinado dagiti gamit mo nga in display dita kusina. Iso na dagsain, iso na nagirigain. Ay sos! Marbantuki dain! Ay tarimaanam pa daw! Kasano ko matarimanik kitawan tope may gatang itilansa? Ay ikwa ba daw? Agsinumbangir ta. Tapno saan nga agbangking day tuy balay? Ijay ka, tadituya! Maray, apay ngay akas lamot ten si Suday tabalay da marito yang kan pari badong. Ay ijak amo no apay akasta day ta balay da. Ay, jakon makapaspasyar ijay tersenam. Wen nga road, sa pay agkarasubli di Bombay. Iso nga imayak dito balayaw, tapno umay ko ibaga anasken nga agbayad kayawn. Ay mabalin mo't nga aglimeng latan. Ay saan Nakababain mo't no ilimlimangan nyo ti utang yaw. Agbayad kayo kuman. Tadisidido di Bombay amang ireklamo kada kayaw. Kasta ka de, Mare. No ireklamo na kayo, narigrigat. Iso nga agbayad kayaw. Isubli ko na mga gamit na inutang ni Tuyang Kaw at wala siya pagbayad. Kuha-kuha, di naman magbayad. Ay, pasensya ka na. Kaya wag mo na silang bigyan. Ako hindi na talaga bigay sa kanila. Oo, wag mo na sila pautangan. Mahirap magbayad si Tuyang Kaw at magaling yan magtagaw. Tago pala sila ng tago. Ang pautangan mo, yung marunong magbayad. Ayawanan dagiti gamit kaw. Diyan sa gapulo arais ko karawanan. Insubli ko na, di Bombay ang nangalam. Tadi mo mo't bayadan. Nagagat ka kumangag trabaho, diyan ta ko mapagbayad ka. Di kag nga raw, uray ka sa nuti kinagagit kaw. Nuti kag, pulos, awan, narigat. Ayan na nga di sa gapulo nga aklaw. Ay, insublik pa yun Uray day taklo agad daw. Uray day jela kumamatimbat. Ay, agyaman ka Tanaksayan da kita nagado gamit mo. Kasaanan nga, girig-irig, dayto'y balay. Saanan? Saan na? Tanaksayanan dito kinadagsin na. Order ka ngamin nga order kahit. Adi mo mo't kasapulan. Puro kanto mga ngamin pasikat. Nay, apay ngay Mare.
Taawan mo tanjay cabinet mo, anapon no iti gamit mo dito yung kusina, yaw. Impababakon kinibadong kaw ta inla kumain. Na, kahit ayan na ngayon dagiti collection mo asagwa one set. Jay daduma insubli ni badong ko jay Bombay. Tadyak mabayadan na dagiti daduma, inla ko kaun. Oray syakmat mare. Kayat kumot akisayan dagiti ado agamit ijay balay. Tanagado una yun. Sa bagay mo't di amaray. No saan tamo laeng akasapulan, an-anwan tangay. Ay, wen mare. Pudno jay kinunan ni kumari ta akwanang. No anya laeng ti kasapulan, iso tigatangan ta. Ay na toyang kananabanang. Saan kayo akong di kolektar iti gamit no awan pagbayad yo? Tada kayo matlaang tinakababain. Ala sigay! Ditan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, June Red. May sapay asagot kada kayo, di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito yung estasyon. Agyaman ka na iting kay panagdangag.